Nia atu 22 ka 80 ka, iha saida de'it. Importante, nia hanesan sidadaun ida, nia iha direitu, lalika halo kontratu. Aproveita momentu ne'e, ha'u iha preokupasaun lubuk ida atu husu ba CNE. Karik bele fó resposta kona-ba servisu CNE nian. Ha'u haree liu ba iha, atu husu haree fila fali ba didi'ak ba iha prosesu resenseamentu eleitorál. Tanba saida mak husu ida-ne'e, tanba iha prosesu resenseamentu ne'e bele hamosu dúvidas, hamosu duplikasaun hosi kartaun eleitorál sira ne'ebé bá halo resenseamentu hosi partidu polítiku sira. Tanba iha tinan hirak liubá, iha faktu ruma hatudu katak partidu balu, partidu rua bele uza ema ida nia kartaun eleitorál bá halo resenseamentu. Ida-ne'e bele fó kauza ba kualidade ka partidu polítiku ne'e rasik. Husu atu identifika di'ak kartaun eleitorál sira-ne'e, hodi bele partisipa iha eleisaun ho di'ak, para bele hamosu kualidade eleisaun, i mós ba kualidade partidu polítiku ne'e. Ha'u mós atu husu ba CNE karik buka took mekanizmu ruma, ou ka regulamentu ruma ne'ebé bele fó podér ba partidu polítiku hodi halo recall ba nia membru sira ne'ebé maka la kumpre estatutu partidu nian, kuandu eleitu ona hanesan iha fatin ruma, ba liuliu ba iha Parlamentu Nasionál. Karik iha CNE iha mekanizmu ruma, iha regulamentu ruma bele fó podér ba partidu polítiku, para bele halo recall ba membru partidu nian ne'ebé maka hetan fiar, i fila kontra fila fali regulamentu ka polítika partidu nian. Ha'u mós husu ba CNE atu haree mós iha aktu kampaña eleitorál, maioria partidu polítiku ne'e halo kampaña ho linguajen ne'ebé maka la di'ak, la edukativu, ataka pesoál, uza black campaign. Tanba ami haree katak kampaña eleitorál ne'e hanesan momentu edukasaun polítiku ida. Para hanesan atu eduka ita-nia eleitór sira bele iha, hamosu votu sira ba rasionál ne'e. Para bele liga fali ba buat ida kualidade ba polítiku i kualidade eleitór ne'e. Tanba ne'e maka ha'u husu karik CNE iha sansaun ruma ka lae, iha hanoin ruma para bele kria sansaun ruma ba partidu polítiku ne'ebé maka kuandu halo polítiku ataka pesoál i uza linguajen ne'ebé maka la merese, i liuliu buat sira iha indikasaun black campaign ba iha prosesu kampaña nian. I ita ko'alia kona-ba saida, envolvimentu partidu sira iha rejistu. Ohin deputadu Malik esplika hela iha dupla de cartões. Tanba rejistu ne'e iha notariadu. Notariadu só kontrola de'it kartaun ne'e iha baze, iha númeru eleitorál iha ka lae, fotokópia ne'e to'o 20 mil ka lae, nia tau cap, depois haruka ba tribunál. Tribunál la haree tan, haree de'it mak legalidade. Nia la haree de'it Domingos ne'e mai rejistu dala hira ona. Tanba ne'e mak atu responde ba ida-ne'e, ne'e maka buat ida ema bolu nia biométriku ne'e, tanba ema nia kartaun bá, ita tenke bá. La'ós ita titip de'it ema seluk atu fó ne'e labele, tanba iha matan, ita kaer hela, se ida-ne'e sistema sei la fó. Ne'e hanesan meiu sira para ita atu bele hadi'a kualidade eleisaun ba futuru. Tanba ne'e maka ami Komisaun Nasionál de Eleisoens, la'ós de'it dehan kompeténsia ne'e, ne'e ita hakarak dehan atu mesak ka ita iha hakarak podér seluk lae. Ami podér iha ka lae, iha podér ne'e Parlamentu mak fó. Segundu, tanba mai tomada pose iha Parlamentu. I ami ne'e reprezenta Parlamentu ninian, reprezenta Prezidente da Repúblika, reprezenta husi órgãos judisiais. Tanba ne'e ami sente dehan ami forte hela. I forte ne'e para atu halo servisu ba ita-nia rai. I konfiansa ne'e deputadu sira-nian. Ya, ne'ebé ami hanoin dehan, ne'e hanesan atu hatudu de'it dehan ami la mai husu atu podér tan. Maibé fó tan kompeténsia balu ne'ebé ita atu hadi'a liután ita-nian. Ha'u hanoin nune'e, ita-boot sira halo viajen barak ida. Ne'e rezultadu ne'e hanesan ne'ebé? Por ezemplu, sistema eleisaun ne'ebé atu di'ak liu ba ita ne'e hanesan ne'ebé? Ita ne'e kan lista úniku de'it. Ne'ebé tenke haree didi'ak. Ne'e liga ho ohin preokupasaun PD nian. Ema iha lista, ema hili la'ós ema, hili lista. Depois ba deputadu tiha, sai tiha, ba partidu seluk. Iha rai seluk akontese halo sá. Além de prosesu laran, i depois sai tiha deputadu tiha, benefisia tiha, depois nia ba fali partidu seluk. Sansaun bele iha ka lae rai seluk, ita-boot sira la'o ba fatin-fatin. Foin liuhusi estudu eleitorál ho peskiza ne'ebé ami halo. Tanba ne'e mak neineik-neineik situasaun muda hela. Agora iha Portugal, partidu sira ne'ebé hanesan sosialista, partidu sira uluk kleur ona foin lakon ho partidu sira foun mai ho vizaun ne'ebé diferente. Hanesan mós iha Fransa, prezidente ida ita nunka koñese, mas liuhusi Facebook, nia foin manán, manán ho maioria kedas. Tanba ne'e mak ne'e hanesan ameasa ba ita-nia instituisaun. Partidu sira mós tenke iha ona hanoin ba oin, ita labele tekla ida ba kotuk beibeik. Tanba ne'e mak ita hadi'a órgaun eleitorál, hadi'a ita-nia funsionamentu, haree ba evolusaun ne'ebé ita iha. Ha'u iha perguntas balu ke husu, oinsá observasaun CNE nian ba partidus polítikus sira ne'ebé ke kuaze kuandu iha eleisoens utiliza grupus arte marsiais, oinsá ita-boot observasoens i rekomenda mai governu mai Parlamentu Nasionál. Porque ita ta'uk tebetebes kuandu se la iha regulamentu ruma regula i aban-bainrua partidus polítikus sira bele uza grupu sira-ne'e sai instrumentu i bele hamate mós demokrasia iha ita-nia rain. Ha'u husu ita-boot sira-ne'e. Arte marsiais. Arte marsiais ne'e hanesan ema bolu dehan problema ida klásiku. I normalmente rekrutamentu partidus polítikus. Partidu ne'ebé modernu, haree ba vizaun dook, ne'e la haree ona ba arte marsiais. Tanba ne'e maka ita-nia sala ne'e, desde ita halo kontratu ho, kuandu kampaña ne'e ita kontratu ho arte marsiais sira. Depois sira problema, ita dehan sira problema. Tanba ne'e mak ami hanoin partidu sira ba oin, lalika kontratu ho arte marsiais. Nia hanesan sidadaun, nia iha direitu para atu bele ba vota sé de'it. Nia atu 22 ka 80 ka iha saida de'it. Importante, nia hanesan sidadaun ida, nia iha direitu, lalika halo kontratu. Tanba ida-ne'e mak orsida sai hanesan situasaun ida, halo mós problema. Tanba ne'e mak ami hanoin dehan, depende ita-nia hanoin, ita oinsá para atu bele haree sira-nia envolvimentu. Sira la'ós ema ne'ebé ita dehan de'it sira la di'ak. Sira di'ak maibé lei tenke vigor, i tenke sa'e sira-nia porsi ne'ebé ita hanesan. De vez em quando ita uza estudante sira sai hanesan ita-nia baze eleitorál. Baze eleitorál ita-nia ne'e iha baze, iha suku, iha aldeia, iha munisípiu. Estudante sira-ne'e ema bolu dehan, nia ne'e temporária. Ninia opsaun la hanesan ho ita-nia komunidade sira ne'ebé permanente ne'ebá. Tanba sira kuandu matenek barak liu ona, sira bele muda sira-nia hanoin. I sira-nia ezijénsia barak liu difere katuas sira. Katuas sira iha ona orsamentu natoon para atu buha malus ninia, sira-nia be terseira idade. Agora, joven sira-ne'e agora presiza moris di'ak, presiza kaben, presiza ida-ne'e. Entaun, dinámika sira-ne'e ne'e mosu, ita estuda, lei fó dalan dehan ami hanesan independente. I durante ne'e ami hala'o duni servisu independente. Tanba ne'e maka fiar ne'ebé ita-nia sosiedade. I to'o tempu ida agora, nein komisáriu ida, ami bá to'o Waibobo ka, atu bá fali iha Makadiki ka, atu bá fali iha Lospalos ka, iha Bobonaro ka, Oekusi, seidauk ema ida tau liman dehan CNE sai husi ne'e. Ne'e signifika katak CNE prezensa importante. Uluk liu, partidu ida atu dada de'it bandeira iha uma ida, xefe suku la fó. Atu halo de'it be konsolidasaun ida la fó. Ami dehan, se imi la fó, ita iha ne'e iha jaksa, iha mós hakim. Katak, ita-boot sira hakarak tama tinan 5, se eleisaun ne'e tinan 5 de'it, deputadu mandatu tinan 5, imi atu bá tinan 5. Ne'ebé ita ko'alia ba sira, i sira komprende ho situasaun ne'e, ita la'o di'ak. Ne'ebé ha'u hanoin, señór deputadu sira-nia hanoin, ita friza. Agora, ita tenke halo mudansa mós ba ita-nia lei eleitorál sira. Tanba ita 23 anos ona, ita iha ona hanoin, iha nosaun ne'ebé di'ak, oinsá para atu muda ita-nia lei. Ohin señora Prezidente Parlamentu ko'alia katak rekomendasaun mai husi misaun Uniaun Europeia ne'e hamutuk 16. Maibé simples, ami haree tiha ba pontu haat ne'ebé importante. Pontu neen, hitu ne'ebé importante. Primeiru, ita atu iha kódigu ida úniku. Maibé kódigu úniku ne'e presiza señór deputadu sira-nia tulun. Interese ne'e tenke interese nasionál. Se interese ne'e partidária, ita la to'o ona ba tanba atu tau regras ida hamutuk tanba ita haree dehan kona-ba aprezentasaun kandidatura, kona-ba lei eleitorál, órgãos eleitorais, suku nia tau hamutuk ona ba, será que halo kedas agora? Bele ka lae, ne'e hanesan dezafiu ida ita presiza tenke haree. Atu nune'e para evita labele eleisaun hela de'it fulan neen, ita mudansa fulan neen. Ne'e seguransa jurídika la iha, i ida-ne'e hanesan rai barak ne'ebé ita bolu dehan sira komesa ona la uza ona ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita presiza tenke hadi'a. Ida fali kona-ba fiskalizasaun, liuliu kona-ba relatóriu kampaña. Tanba orsamentu ne'ebé partidu, Estadu fó, ida poténsia para atu dudu partidu ba oin, ida fali tanba de'it osan ne'e ema preokupa bele hamal partidu rahun.